Jai Masih. Kiman jon aji Isor ke worship kuribole aji yate jama hoina thaki ase, sob ke welcome kuri ase, aru sob ke salam bi janai di ase de. Etu first poila koi dibole mon ase, aru ami ke worship te lead kuri dia tahan ke bi bishi thanks di ase. Ami khan akha kuri thaka nishina, prarthana kuri kena ahi thaka nishina, aji rati etu din tu humai tu punchi jaise. Etu sob Isor la morom para ase. Sob manu bi ekta akha tu kuri thaki ase, olop na bisas thaki ase, aru prarthana kuri thaki ase. Sob manu bi etu para Foundation Day din te eman celebrate kura humai te Isor la te ashirwad dangor pabo koina etu di ase. Ami khan aji rati program kina follow kurina jabo, ami etu kuri dibole mon hoise. Hindi Nagamese Fellowship, Ministry of Chakhesang Baptist Church, Ministers Hill, Kohima, 17th Foundation Day, 4 to 5 October 2025. Theme tu hoile tu ami khan Hebrews 6:1 to 3 etu lui kena thaki ase, ami Nagamese para puri dibo ekbar. Hebrews 6:1 to 3. Etu karne ahibi, Krista laga shuru kotha ki ase, etu par kuri kena age te jabo, aru pura puri dangor manu hobo. Mon ghurabole kotha nohole, Isor ke biswas kura kotha laga bhetimul aru nobonabo. Aru baptisma kinika lobole lage, nohoile manu upor te hat uthai kena pabitro hobo nimite prarthana kura. Mora khan puruthan hua aru ananta laga bichar din, itu khan kotha te homoi naphelabi. Kintu Isor ichha hoile ami khan pora itu koribo. Enika ami this time itu theme kuri kena thaki ase. Aru speaker kule thake tu ami la majot ahi kena thake Mrs. Asine Suro, Associate Pastor para dibo. Dusra ekta tu hoile tu Reverend Doctor Anuparthi John Prabhakar, former principal, Andhra Christian Theological College, Hyderabad para ahi kena tai para ami ke Isor la kotha khilabo. Aru dusra ekta tu hoile tu Mr. David Chuzo, Associate Pastor para kuri dibole thaki ase. Aji rati follow kurina jabole thake ami khara kuri dibo, aru speaker tu age te koa nishina Mrs. Asine Suro, Associate Pastor para nidibo. Aru ami khan prarthana kura la homai ekta thakibole mon ase. Etu piche te offering karne prarthana kuribole thake aji rati ami la deacon Temocho para kuri dibo. Aru special song tu hoile tu Hindi Nagamese Fellowship para ekta dibo. Aru dusra ekta tu hoile tu ami la praise and worship team para ekta dibole thaki ase. Bible reading aru prarthana kuribole thake Mrs. Khozutsu Lohe, deaconess para kuri dibo. Etu piche te ami khan message kuri kena, gana ekta kuri kena, ses kura etu kuribo. Aru aji rati cantors kuri dia Mr. Pacific Feye, Mr. Vetusai Soho, Mr. Kusacho Cherha, aru Mr. Sapo Ve Sakha. Aru pianist tu hoise koile tu Miss Lungolu Shijo. Aru ushers tu hoile tu Mrs. Asha Begum, Mrs. Dondi Rabha, aru Mr. Biden Rabha etu te thaki ase. Ami khan service khotom howa piche te cha kha etu bi kuribole thaki ase. Etu para kun bi khotom howa piche te najabi de, etu bi koi di ase. Ami nijor laga manu laga naam bi matibole bishi dukh pai. Kunba time te tahan la naam mati tu ulta bi mati di hoile bi apni khan sida bhabi dibi de, etu kobole mon thaki ase. Ami sob manu mili kena khara kuri kena prarthana kuribole mon ase. Pap swikar kuribole mon thaki ase. Enika kuri kena ami khan Bible verse tu puri kena biya manu khitabo. Etu piche te aji service tu bhal pa ja ase aru bhal pa jabole karne Isor ke moto kuri kena shuru kuribole mon thaki ase. Sob manu kiba praise the Lord de. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ami dina khara kuri gana ekta kuribole mon ase, worship team. Open in hymn number 175. 175 itu kuribo. Hymn number 175. Ami khan etia gana khan yate ahibo. First tu hoile tu Zapove and friends khan ke homai dibo, etu piche te yate Nagamese khan khara kurina kuri dibo de. ase. Gana kura pore Isor la naam ucha hobi, aru Isor para sob ke ashirwad dibi kena kuri ase. Ami nija offering collect kura ahibo, ushers khan ahina thaki ase. Offering uthao homai te ami kali program kineka cholai ase etu kuri dibo. Kali leader kuri dibole thake Mrs. Nirala ba kuri dibo. Aru speaker tu hoile tu ami laga guest Reverend Dr. Anu Parthi tai pra ani dibo. Aru praise and worship tu hoile tu youth khan, dangor church laga youth khan pra kuri dibole thaki ase. Aru enika kuri kena ami khan gana kuribole thake tu youth khan pra ekta kuri dibo. Aru Hindi Nagamese fellowship khan pra ekta kuri dibole ase. Aru offering karne prarthana kuri dibole thakia Mr. Merusa Restuti Komla kuri dibo. Aru Bible reading aru prarthana kuri dibole thakia Mrs. Krebono Demo, Deaconess pra kuri dibole thaki ase. Aru kali hoile Lord Supper kha, Babu Bhoj kha la time thakibo. Minister kuri dibole thakia Mr. Reverend Zimcho Kingo pra kuri dibole thaki ase. Aru ami enika kuri kena kali cantor kuri dibole thakia Miss Thujobele Esau pra kuri dibo. Pianist hoile tu Mr. Fesose Chuzo, aru interpreter Mr. Zaseto Sase, tai pra kuri dibole thaki ase. Ushers khan tu hoile tu Mr. Zupen, Mr. Sato Ketseo, aru Miss Lasmi Rabha, Mr. Clinic Marak, Mr. Nobo Marak, aru Mr. Thongpang pra kuri dibole thaki ase. Aru kali bhat bi khabole thaki ase. Etu pra kali karne bi prarthana kuribole mon thaki ase. Ushers khan kali khulise koile tu first kali khuli na prarthana kuribole khulise. Thik ase, to icha humai lole tu Mr. Pemucho Tikon. Jai Masih. Praise the Lord. Bishi khushi paise. Ishwar Yisu Masih naam uncha hobi. Amar Hindi Nagamese Fellowship Foundation Day 17 itu nimite bishi khushi kotha greeting di ase. Ishwar naam hi uncha ho kene age barabor nimite moikhan pray kuri thakibi de le koi ase. Moi offering nimite ebar prarthana kuribo, moi milabo. Ishwar Jehovah, apuni ke bishi thanks ko ase. Amar khan bishi bad manu ase. Napunjia manu, limitation, shortcoming bishi thakia. Hoilebi Ishwar Jisu, Jisu Masih, amar khan pap khan khema kuri di kene, napunjia khan sapha kuri di kene, ite aji din, itu homai, apuni laga biswas manu loi kene itu jaga te jama hoise. Apuni morom kiman dangor ase, manu bishi bhal, hospital bi ase, ghor te bi bimar samar bi bishi ase, muria accident bi bishi ase. Hoilebi apuni morom amar khan ke punchai kene, aji din kha laga, ghor te aram kuria, itu tak apuni amar khan ke hohai kuri kene punchaise. Hindi Nagamese Fellowship itu set up kuria tu iman bosor apuni morom loi kene amar khan ke guide kuri kene iman aji tak punchai dia nimite Isor apuni ke dhanyabad dia ase. Itu homai te apuni ke thanksgiving offering na punchile bi khushi para elo hole bi apuni ke thanks kuribole, apuni ke dhanyabad kuribole, business hobi, kam kiba kibi kam kuri kene kama itu ghor te bi kam te bi jai kene hajira bi mari kene kiman kamaise apuni ke thanks kuribole ahi ase, jama kuri ase. Itu pesa toka kala na hokene, amar khan ke life, apni zinda itu dia tu, apni ke bi offering kuri kene, apni laga khushi ichha te jabo nimite, Isor, apni hi ashish dibi. Age barabo nimite, itu khan chulai kene, apni laga ichha te jai kene, ekjon laga atma harabole khan ke bi bachai kene apni age te anibo nimite offering itu upor te bi apni ashish dibi. Amar khan ite jama ho kene itu chula jabo, treasurer kun ase, kun kun decision lo kene chulabo, apni la ichha te chulai kene apni blessing multiply kuri kene amar kiman jon ase, offering kiman dishe, apni itu opor te bi moi akha ase, apni hi blessing dibole bisas ase. Itu offering nimite moi khan life bi, time bi, pesa toka hole bi, aru tithe hole bi offering kune apni la age te dia ase. Isor Jehovah, morom para apni itu opor te ichha para chulabo nimite blessing ashish dibi de bole. Sob ekilote mon milai kene Yesu Masih naam para prarthana kuri di ase. Amen. Praise the Lord. Thank you. Offering karne prarthana kuri dia aru collect kuri dia sob ke thanks janai di ase, sob ke ashirwad dibo. Etia Bible reading aru prarthana kuri dile thake Mrs. Tozu Lohe, Tozu, take homai di ase. Praise the Lord. Sobse age Baba Isor ke bishi thanks di ase. Aro ami napunchia manu hoile bi aji enika laga din te Isor laga kotha sakha kuribole ami la naam te karne program committee khan ke bi bishi thanks di ase. Ami laga naam full likhishe koile sob manu la tongue tu ulta pulta hoi jai. Etu karne maaf kuri de. Ami aji puribole mon hoi tu Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Matthew chapter 7, verse 24 to 27. Ami Nagamese para iman bhal para napare, hoile bi Nagamese para hi. Verse 24. Etu nimite jun manu ami laga kotha huni kene manise, tai ekta chalak manu ase, jun pathor upor te ghor banaise. Pani girile bi etu ghor eku bi nohobo. Nodi laga pani uthile bi etu ghor eku bi nohobo. Hawa marile bi etu ghor eku bi nohobo. Kile koile etu ghor ke pathor upor te banaise. 26. Hoile bi, jun manu ami laga kotha huni kena mane nai, tai ekta okra manu nisina ase, jun balu opor te ghor banaise. Pani girise, nodi laga pani uthise, aro hawa mari kena itu ghor ke girai dise, aro kiman bia para itu ghor girise. Itu Isor laga kotha. Ami prarthana kuribo. Sob manu eke logote praise the Lord kuri kena ami prarthana kuribo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hodai din ami khan ke morom kure thakia Baba Isor. Apuni laga morom bi kiman bi bhal ase o, apuni laga morom bi kiman bi dangor. Oh Baba Isor, aji ami khan enika laga din te, ami khan laga Hindi Nagamese Fellowship laga foundation day te, sob manu gao thik thak thaki kena aji apuni laga program etu punchibole pare karne, Baba Isor, apuni ke bishi thanks di ase. Oh Isor, ami khan kiman jon aji rati apuni laga believers khan, apuni laga kotha huni kena, apuni laga para blessing pabole mon hoi kena aji rati jama kuri dishe, Baba Isor, apuni sob manu la upor te ashirwad dibi de. Oh Baba Isor, aji enika laga din te, ami khan laga foundation day laga din te, Baba Isor, Ami khan laga fellowship yate hoile bi mon milai dibi. Aru apuni laga morom hodai din thaki dibi. Oh Baba Isor, apuni laga morom thakishe koile tate khushi thake. Baba Isor, tate, oh, apuni laga khushi thakishe koile toh apuni ami khan logote khara kure. Apuni laga ami khan logote khara kurishe koile, Baba Isor, eku bi napare laga nai de, Baba Isor. Apuni ami khan laga majote ahi kena, oh, aji ami khan laga member choto para dangor tak, ekjon ekjon ke morom kuribole dibi. Apuni laga morom para dur jabole nadibi, Baba Isor. Hodai apuni ami khan laga hath dhuri kena, apuni laga osor te rakhi dibi de, Baba Isor. Oh, Isor, aji ami khan laga pioneers khan, Hindi Nagamese Fellowship etu shuru kuri di kena, oh, aji tak kun kun para Isor apuni karne bhal kam kuri di kena jaise. Oh, ami khan laga pioneers khan hoile bi, aji yate na punche le bi, ami khan prarthana te tahan ke yad kuri ase, Baba Isor. Kon jaga te apuni karne kam kuri ase, Isor, apuni hodai din tahan ke hohai kuri dibi. Apuni para tai khan ke protect kuri dibi. Oh Isor, etu laga prithibi tu ami khan dukh laga prithibi ase, etu karne, oh, hawa bia bhal bi log kuribo, din bhal bia din bi log kuribo, situation bhal bia bi log kuribo, Baba Isor, temptation bi log kuribo. Etu sob te khara kuribole pare laga takot dibi de, Baba Isor. Aro Baba Isor, apuni laga angels khan pathai kena hodai din tahan ke save kuri dibi. Oh, kun laga family opor te bi sorom kha dukh pa laga log kuribole nadibi de, Baba Isor. Ami khan na punchia manu ase, hoile bi ami khan aji tai khan karne bi prarthana kuri ase. Ami khan laga prarthana tu tahan ekjon ekjon laga family te punchi dibi de. Aro kiman jon aji etu laga program karne, oh, apuni laga naam ucha kuribole mon hoi kena, oh, kun kun kam bhal kuri di kena ase, Baba, sob manu la opor te bi, oh, apuni dangor ashirwad dibi de. Aji enika hoi kena ami khan, aji rati hoile bi, Baba Isor, ami khan laga service yate apuni logote ashirwad lobole mon hoi kena ahi nishina. Apuni laga servant, ami khan laga pastor ase ne, apuni laga living words ko share kuribole ase, Baba Isor. Apuni morom kuri kena tai ke bi modot kuri dibi. Aro ami khan ahia manu sob tu aji apuni laga blessing pai kena ami khan nijor nijor laga ghor te jabole dibi koina Prabhu Jisu laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ekdam bhal para puri dise aru prarthana bi kuri dia karne apuni ke bi bishi thanks di ase. Ami nichoi Isor kotha la kotha hunia te ahi jaise, hoile bi time tu ami la speaker ke nadia kile Hindi Nagamese Fellowship ke morom kuria karne ami khan ki bole kun nai, hoile bi morom kuria apuni ke bishi thanks ase de koa etu sign ekta nishina apuni ke kiba ekta dibole mon thaki ase. Baki homai sob ami la speaker ke dibi ase. Jisu Krista naam lui kene sob ke salam di ase. Sunday te hi ami khan eki logote log paise, aro itya bi aro log pa ase. Hoile bi aji tu din alag. Aji la tu hoile tu foundation day ase, 17 foundation day, etu la naam para bi sob ke salam di ase. Yate Hindi fellowship sai kene etu nurture kuria khan evangelist Madam Nirala aro Kefele Rukuto aro eki logote mil milap kuri kene etu fellowship sa khan sob ke thanks aro congratulation etu first koi di ase de. Aro bhal gift ekta dia tu etu ami biswas ase. Color bi eman sundur, bhal lagia la ekta saman thaka tu etu biswas hoine eman mon te eman khushi lui kene ghor te jai jabole mon ase. Etu karne phat koi kene jai jabo de. Aro sob ke thank you. Age te deaconess Atho para kuri dishe, tai para koa ase, tai la naam tu matibole tan ase koa ase. Hoile bi, hosa laga bi bishi tan ase. Hoile bi, najanile tu Atho, ena matile sobse easy ase de. Aro tai koa tu hoile tu Itho ase koise tai la naam tu. Hoile moikhan tu nijor laga pra Atho, Atho enia mati. Aro ite ami ke entrust kuri dia nishina, Matthew 7:24, 27. Last Sunday Bhaiya Rajan pra puri dishe, apuni khan itu mon te rakhisho la, aji bi aro itu puri dishe, itu ami ke itu lui kene share kuri dibi, enia koa ase. Aro aji lui kene introductory service te, itu kobi koa pra itu te he base kuri ne ami kobole mon ase de. Itu saishe koile tu Matthew 7:24 to 27. Itu sai koile tu it's a parable. Parable inia koi itu tu. Aro itu tu hoile tu biblical parable inia koi. Aro parable tu ki ase koishe koile tu itu tu khata khata illustration diye. Itu ke parable koi. Illustration khata khata diye. Aro itu tu hoile tu earthly comparison. Ki tu hodai dikhe, ki tu kuriye, ami khan dikhia, suku pra dikhia, hunia, kuri thaka, itu lui kene comparison kure. Aro atma phale moral truth. Isor la kotha hosa tu ki ase, itu compare kuribo aro ami khan ke bhal pra bujibole karne itu story tu khata khata, itu ami khan ke koa la, itu ke parable inia koi. Aro itu bi ekta parable ase. Aro itu especially the kingdom of God and divine principles are taught as itu Jisu pra ami khan ke koa tu hoile tu Isor la kingdom, kingdom values khan ki ase, itu khan bhal pra janibole karne choto khata stories khan itu lui kene koi diye. Aro tate divine principles, Isor laga, Jehovah laga bhabna ki ase, itu tate khata khata pra koi aro ami khan tate bhal pra bujibole pare. Aro yate bi story itu koa tu hoile tu, itu parable from Jesus Sermon on the Mount. Sermon on the Mount te Jisu laga ekta tai parable koa ekta, khata story ekta koa yate paishe. Aro itu tu hoile tu Matthew 7:24, 27. Ami khan itu sob bishi bhal pra janishe na. Parable tu ki ase? Aro Jisu tu itu Sermon on the Mount pra itu parable tu koishe. Aro itu parable pra ami khan Jisu laga ichha, tai la khushi, tai la hosa ki ase, itu earthly prithivi te laga comparison, dikhia la, hunia la, itu lui ne compare kuri kene ami khan janibole para laga khata story ekta ase. Aro ami khan aji tu hoile tu 17 foundation day enia koa ase. To 17 foundation day hoile tu ami khan dangor hoishe. Teenage tu khotom hoi kene adolescence te jabole time hoishe. 17, 18, 19 khotom hoile tu ami khan adult hoi jabo, dangor manu hoi jabo. Etu karne teenage tu khotom howa la time te jai ase, aro manu laga, moikhan laga age khan, physical age te sai jale tu 17 tu hoile tu bishi crucial time ase. Aro ami etu khan bi koi dibole mon ase. Aro apuni khan ke calculate kuribole mon ase. Kunba manu tu thakibo pare 17 thaka manu kunba bi, aro 17 pra chutu chutu khan bi thakibo. Hoile bi 17 thaka manu bi thakibo pare, aro 17 pra, etu pra bi umor dangor thaka manu bi thakibo pare. Etu time te, etu umor, apuni la umor tu 17 pra dangor hoile kiman ase, etu lui kene Hindi fellowship tu plus kuri dibi. To apuni la biswas laga umor iman hoise de. Aro 17 te thaka manu tu hoile tu teenage ase. Aro tahan tu late te thaki kene, late teenage te thaki kene tahan adult hoi jabole ase, dangor manu hoi jabole ase. Aro physical phale saishe koile tu bi, physical phale sa tu hoile tu 17 te tu maiki manu khan tu dangor hobole khan tu bishi hoile tu etu time pra tu khotom hoi jabole thake. Hoile mota khan tu lamba hoi goise etu la piche bi. 20 iman tak bi tahan tu lamba hoi jai, tall hoi, they grow tall. Aro tahan la inya time te tu hoile tu manu khan tu hoile tu moikhan la frontal cortex, etu brain tu na front phale thaka, etu tu hoile tu still developing, develop kuri thake. Aro etu hoile tu, etu develop kuri thaka tu hoile tu responsible hobole karne, aro functions, planning khan kine hobo, etu khan tu, etu bi, etu still develop tu hoi thake, ena koise, 17 te tu de, ena dangor hoi thake koise. Aro high school tu khotom hoi jai, aro college te jai thake. Aro future te ki kuribo, ki puribo, line te ki tate jabo, etu khan bhabi kena plans khan independent hobole mon jai. Enia la time hoi jai, 17 hoile toh. Manu pra koi thaka tu lobole mon nai, nijor pra dangor hoi jabole mon, nijor pra plan kuri jabole la time hoi jai, dangor hoina plans khan, aro independent decision khan loi jai, making future decision. Decision khan ami itu kuri kene itu enia kuribo, itu kam kuribo, ami eneka moi la life te enia jabo. Enia na decision tu lua la time hoi jai kuishe de, 17 te toh. Aro challenging, ki ki challenging ahile bi, life te challenges ki ki ahile bi, like authority. Baba ama khan pra hodai, hodai pra moikhan ke koa, itu khan bi ami khan itu lobole napare. Enia koile bi ami karne itu bhal ase. Itu decision tu lui lobole la time hoi jai itu time te toh. Karne challenging khan, authority khan, figures khan, itu khan bi sort out kura la time hoi jai. Ami itu kurile bhal ase. Itu tu bhal ase kuishe toh ami itu he bhal tu kuribo. Ami itu purile toh ami itu te special, ami itu te bhal ase, ami itu kuribo. Enia decision, authority khan lua la time hoi jai. Hoile bi 17 te toh aro sai time te sathi, sathini khan ke eman bisara la time. Sathini khan lote jabole, sathi khan lote jabole mon. Kunba manu ke alag bisaribole mon, kunba ke alag morom kuribole mon, enia la time bi thake kuishe. Hoile bi 17 sal te manu la umor saishe koile 17 te bhal ki ase koile toh problem solving abilities ase kuishe. Problem ekta ahile bi, acha, aji toh pani purishe, toh ami chata he loi lobo. Chata loi kene taxi loi lobo. Enia decision tu lobole jania manu. Problem tu solve kuribole, moi ki kuribo, moi najai jabo neki, moi ki loi jabo, enika nohoi kene, nijor pra ami chata loi kene station tate jabo, station tate pra moi taxi loi lobo, taxi loi kene tate aro bus lobo, enika na nijor pra solve kuribole para, nijor pra bhabi kene kuribole para, problem solving abilities etu thake. Aro dangor manu nishina, bacha khan nishina sor khai na, enika na nohoi kene, nijor pra communication ability. Ahishe, good morning, good afternoon. Enika na, manu ke bi communicate kuribole, kotha kobole jania. Sorom de pakala manu nishina nohoi kena, nijor confident ekta thaki ja. Enika la manu ekta hoi jai kuishe. Aro yate relationship bi long term relationship. Ami khan 17 tu khotom hoi kene olop sal tu jai kene ami khan long term relationship, olop din khan karne time pass mili thaka, enia nohoi kene lamba milibole para, life partner kuribole para, enia khan karne bhabi kene, future karne bhabi lua la time ekta hoishe kuishe. To ami kobole mon thaka to hoile to, aji 17 years to hoile to apuni Hindi fellowship to 17 years hoishe, apuni la umor to 20 years ase koile to apuni 37 years hoi jaise, vishwas te, faith te. Apuni 17, 40 ase koile, 40 years ase koile, 17 foundation 17 hoile milaishe koile to vishwas te apuni 57 years hoi jaise. To itu nishina apuni he bhabi sai. Ki maturity kiman punchise. Aji 17 years hua to hoile to ki koina kini ase itu nishina na thakibo lage. Vishwas te bi dangor hoi jaise. Apuni 30 years ase koile 17 milai libi. Apuni la vishwas la umor kiman hoise apuni tate jani jabo. Bacha nishina thaki thakile tu itu tu normal nohoi to. Vishwas te bi bacha nishina he thaki thakile hodai prarthana kuribo de, itu kuribi de, tate jabi de, ahibi de, enia ase koile to apuni la vishwas te 17 years maturity tu nai. Itu mon te rakhi kene ami khan itu parable tu sabole mon ase. Yate parable tu koa tu hoile tu illustration. Yate duita kisim manu, ekta tu hoile tu gyani manu, wise. Aro age te Bible puri dia tu ami huni thakishe, tai tare pura tu hoile tu chalak manu ena koishe. To chalak tu bia para bi hobo pare, bhal bi hobo pare, hoile etu tu bhal wala he koa ase. Chalak aro gyani, wisdom, wise, wise thaka manu. Aro itu manu aro dusra manu hoile tu okora or pakala. Na, moi tu pakala eneka ami bhabishe. Pakala, fool, foolish. Na, pakala, moi tu ena koi tu na. Karne pakala nohoile bi okora. Itu duita manu tu compare kuri ase. Aro tare yate koa nishina earthly comparison tu ghor bana ekta para compare kuri ase. Hoile bi itu tu ami khan la spiritual, ami khan la atma tu kiman strong ase, kiman dangor ase, kiman bhal ase, kiman takot ase, itu compare kuri ase. Itu karne yate yate gyani manu wala tu hoile tu tai la ghor tu pathor te. Pathor tu hoile tu God's teaching koa ase. Jehovah laga, Jehovah pra koa laga, Jehovah la teaching khan tu itu ke pathor koa ase. Pathor kile koise koile tu itu pathor. Itu tu hoile tu Jehovah pra itu kuribi. Jehovah pra ine hobo lage, ine nakuribo lage, ine Jehovah pra ami khan ke God's teaching. Jehovah laga teaching ki ami khan ke koise, ami khan la life itu te thakile tu ami khan la atma laga life tu strong thakibo. Atma laga ghor tu strong thakibo, itu koa ase. Hoile bi okora wala tu hoile tu balu te ghor banaise koise. To balu te tu ghor banabole tu bishi easy. Norom, mati tu norom. Kinia banabole mon ase, phat, phat, phat banai lobo. Hoile bi pani ahile, hawa pani ahile tu balu te bana wala tu, itu okora wala, pakala wala, tala gyani nathaka wala tu hoile tu, wise nahoa wala tu hoile tu, tala pani pra he ghor tu biya kuri dibo. Itu nishina atma te Jisu Jehovah la teachings te, Jehovah pra ki kuribi koise, Isor pra ki kuribi koise, itu nakuria manu tu pakala manu ghor balu te bana nishina ase koise. Olop dukh sukh ahile tu church najai jabo. Dukh sukh ekta ahile tu, ichha nohoa ekta ahishe tu nadikhi jabo. Alchi hoi jabo, mudu khai jabo. Itu ke pakala koa ase. Yate duita manu, gyani aro pakala. Itu duita tu, itu comparison tu itu koa ase. Aro tai jon ki kuri ase, itu tu hoile tu ami khan la atma phale, atma phale itu compare kuri dia tu paise. Chalak manu, gyani manu tu hoile tu, tai tu Jehovah laga kotha opor te tai laga ghor bana karne, tai laga atma laga, tai tu atma tu itu opor te thaka para, tai tu hoile tu tan, tan hoi kene uthibole paribo. Dukh sukh aha time te bi tai tan thakibole paribo. Isor la ichha te thakibole paribo. Enia koa ase etu. Aro hoile bi pakala wala tu hoile tu tai ke test kuria, dukh sukh olop aha. Enia time tai Isor ke jana nishina, Isor Sunday te enia kuri thakile bi manu para olop biya kotha ekta, tai la khushi nohoa ekta kotha koa time te, tai tu, tai ke test kura time te tai tu phat giri jabo. Najai jabo, itu tu bhal nai, itu biya ase, itu church tu enia ase, eneka na. Kile hoile tu Jehovah la ichha te thaka nai to, manu karne Isor la ichha piche kura nohoi to, Isor ke piche kura ase to, manu sai kene nakuribo lage, Jisu sai kene kuribo lage. Hoile bi pakala ase na, okora hoi jaise na, itu pra Jisu ke nasai kene tai prithvi laga, prithvi te ki dikhi ase, ki tala ichha ase, ki monjur ase, itu he baba pra. Tai tu pakala manu hoise, okora manu hoise, yate itu koi kene ase. Ami khan bhal wala, bhal wala wise builder, gyani thaki kene tai chalak hoine tala ghor, tala atma la ghor tan bana wala, itu ke he bhal wala sabole mon ase. Itu manu kuntu gyani manu ase, kuntu chalak manu ase koile, kun Isor la kotha huniye, Isor la kotha loi kene practice kore. Isor la kotha huni kene chup thaka manu nohoi kene, Isor la kotha la hisab te ja manu, Isor la kotha hisab te misa nakoa manu, manu la chor nakura manu, Isor pra ki kuribi koise, ki nakhabi koise, ki biya ase, itu khan nakura manu tu hoile tu gyani manu, tai chalak manu ase koise. Aro tai tu ki kure? Tai tu hoile tu tai dukh pabo to, pathor te ghor ekta banabole, foundation ekta tu pathor te jabole tu itu time lagibo. Easy pra balu te ghor bana nishina easy pra nahobo. Pathor tu bhangabo lage, dukh pabole lage, nijor phale bi ki ki dukh olop thaki kene jabole lage. Itu pra tai tu hoile tu, tai chalak manu wala, gyani manu wala tu hoile, gyan thakia manu hoile tu, tala foundation tu Jisu Krista opor te rock, tala foundation tu thaka pra, tan foundation hoise to tai tu. Itu pra tai tu hoile tu, dukh sukh ahile bi, pani ahile bi, bhan pani ahile bi, hawa pani ahile bi, tai tu tan thakibo tai. To itu hoile tu ami khan ghor ekta bana la bhabna kurile tu, itu ghor tu hoile tu foundation bishi bhal hoise to. Pani ahile bi, flood ahile bi, hawa pani ahile bi, hila nai. Tai tu tan manu ekjon hoise. Itu nishina bishwasi phale bi ami khan Isor la kotha huna nishina kuria manu nishina, Isor la kotha te thakile, ami khan la atma tu kitia bi nahilibo. Hili jabo pare hoile ami khan jania pra, ami khan tu gyani hoa pra, gyan thakia pra, ami khan tu tate shake nahobo, nahilibo. Hoile bi, inia nohoile tu olta he hoise. Utu olta wala tu okora manu ase, inia koi ase. Karne spiritually standing firm. Isor la opor te thaki, Jisu ke jani kine, ta la kotha opor te thaki kine, itu practice kuri kine, itu kuri kine thakile tu, ami khan la spiritual bi well built ase. Ami khan la atma bi, atma la ghor bi bhal para banai kine ase, secure ase. Manu he satanic laga ine ase koise, manu he misa misi koile bi, itu khan koile bi, bhoi lagibole eku nai. Kile hoile tu ami khan tu gyani manu ase to. Ami khan tu okora nohoi to. Ami khan tu chalak ase to. Itu khan opor te jitibole laga. Ami khan la foundation tu takot ase. Bhal ase. Itu karne aji ami khan 17 years hoise to. 17 years hua manu. Bishwas phale 17 years, omor phale itu aru plus hoise to bishi matured manu hoise. Matured hoi jaise ami khan. Itu karne bacha khan nishina, hodai bacha nishina kotha kura manu, bishwas phale bi hodai matibole lage manu, hodai ahibi, ahibole lage, dibole lage, inia koa la time nai hoi jaise. Ita to upgrade kuribo lage. Olop ucha te uthi jabo lage. Bishwas phale bi ucha hoi jabo lage. Tan hobole lage. Ami khan la foundation aji message tu itu ami khan ke koi ase. To kinia pra the key principles, key principles ekta duita tu kobole mon ase. How to stand firm. Janile bi kitiaba tu aro olop hila hili hoi jai na. Itu time te ami khan ki kuribo lage koile, hear and do. Hunia tu, Jisu Krista, love your neighbor. Isor la kotha para koise, apuni la neighbor ke morom kuribole lage. Manu karne prarthana kuribole lage. Bia, misa nakuribole lage. Ki bia ase itu nakuribo lage. Itu hunise to nakuribole lage. Huni lua nishina nakuribi koa tu nakuribo lage, kuribi koa tu kuribole lage. Hear and do. Huni ne kuribole lage. Ena koa ase. Built on Jesus. Jisu opor te build kuribi, Jisu opor te apuni la foundation tu uthibi. Ena koa tu, itu tu ki ase koile tu, rock tu hoile tu obedience. Manibo, aru hunia nishina mani kene kuria, itu thakibole lage. Obedience tu hunibo aru kuribo, kotha kuribo. Itu kuria tu hoile tu obedience koa ase. Itu karne huni kene, hunia tu hunise, jani ase, inyaka nohoi kene, hunia nishina itu kuria, hunia nishina kuria, obedience itu koa ase de. Building on Jesus, build on Jesus, itu foundation itu koa ase. Aru develop a foundation of obedience. Foundation of obedience. Ami khan hunia nishina kuri ase koile tu, hosa para ami khan obedience tu thakile tu, ami khan delay nakuribo lage. Itu moina tu nakuribo neki, itu moina tu najabo neki, itu Sunday nakuribo neki, inika nohoi kene, bishwas te thaki kene, ami khan hodai itu kuribole lage. Aru ketiaba tu ami khan la life bi Isor laga ami khan bhabna kura nishina najai jai. Dukh bi pai jai. Hoile bi resilience thakibo lage. Christian manu pura tu Isor la piche kura tu ami khan resilience nathakile kote girishe tate girishe hoishe. Manu para na utha tak tu uthibole napara la. Bacha laga bishwas. Chutu bacha laga bishwas. Chutu bacha khan tu birabole tu pare, hoile girile tu uthibole napare tu na. Itu nishina ami khan la bishwas bi inya hoi jaishe koile tu ami khan hunia nishina kuria laga bishwas tu nai. Aru dusra ekta tu trust God through storms. Life tu hoile, ami khan la life tu hoile tu dukh sukh bi ahibo. Muria nishina bimar khan, aru difficulties, attack, ami khan ke attack kura bi, ina ki ki khan tu bishi ahibo. Hoile bi ami khan tu Isor laga, ami khan la bishwas tu Isor Jehovah opor te thakile tu, ami khan tu hoile tu secure ase bishi. Ami khan tu mon dukh napaile hobo. Isor ke trust kurine, bishwas kurine, biswas kurine thakibole lage koishe. Isor ke biswas kurine thakile, Jehovah he tate intervene kuribo. Tala pavitra atma he ami khan ke takot dibo, ena koishe to. Itu karne ami khan itu te thakibole lage. Aru beware of deception. Misa koa. Hunishe hoile nakurile bi kura nishina. Sunday hoile tu Christian manu nishina acting kura. Eneka thakile tu hoile tu nijor ke he jukai, nijor ke he jukai de, self deception itu thaki jai koishe. Etu karne, eneka thakile tu, dikhawa laga biswas te thakile tu, ami khan ekdin tu collapse hoi jabo, giri jabo. Giri jaise le tu, uthibole napari jabo. Kile hoile tu, hunise hoile bi, nakurile bi, kura la nishina acting kure na. Dikhawa la biswas dhuri ne biri thakile tu, girise koile tu, etu din te tu, bishi dukh pabo. Manu wisdom koa tu hoile tu, kun ghas sobse upor uthi kene sobse ucha te jaise, gire wala tu gira din te tu sobse bikhabo, ena koi tu na. Ami khan bi dikhawa te, biswas te dikhawa te thaki ne ucha te jaise koile bi gira din te tu sobse ucha wala tu gira wala tu niche para gira tu bishi na bikhabo, hoile upor te ja wala tu he bishi bikhabo tu, uthibole naparibo. Hath theng bhangi jabo, komor bhangi jabo. Suku khan bia hoi jabo. Aro Isor ke aro biswas kuribole la time bi napai jabole pare. Etu karne ami khan dikhawa kurile tu nijor ke juka la biswas te thaki jai. To ami khan kinia practically, ami khan gyani manu ase, ami khan la biswas tu Isor te upor te uthi kene foundation tu tan ekta banai loise, Jisu ke bhal para jani loise. Evangelist khan nathakile bi, pastor khan nathakile, ami la biswas tu, ami thik he thaki ase, etia tu tan ase, bhal ase. Jehovah para ki koise, tai la kotha upor te ase. Enia thakile tu, ami khan kinia apply kuribo? Etu hoile tu integrate biblical principles. Opportunity bisaribole lage. Moi ketia Isor la karne bhal kam kuribo na, ami la life bi Isor karne jabo na, kuri dibo na. Manu biswas nakura manu ami ke dikhi kene Isor la bhal dikhibo na. Enika ami khan etu opportunity tu bisaribole lage. Ami khan la action te, decision te, ami khan la relationship te. Jisu ke tu bhal para janise, kotha tu bhal para huni ase, hoile bi etu ke sabole mon nai. Utu la chukli kure. Etu tu thik nai ro. Etu enia ase, enia ase. Enia koile tu ami khan la relationship te aro tate thik nai. Action te aro misa khan kure, dikhawa la te kure, nohole ami khan la action te tu aro ami khan la biswas logote eki logote najai. Etu ami khan eki logote nathaka etu janibole lage. To karne biblical principles, Isor la kotha ki koise, ami khan gyani ase to, ami khan chalak manu ase to, ami khan Jisu opor te ami khan la biswas tu, biswas la ghor banai lua manu ase, etu karne ami khan opportunities tu bisaribole lage. Cultivate faith and trust. Faith and trust. Hodai, hodai ami khan Jisu ke biswas kuribo lage. Aro ami khan la biswas tu hoile tu etu Jisu opor te ase, Jisu laga ase. Ami Jisu tu select kuri loise, tai ke chuni loise. Eneka ami khan etu opor te thakibole lage. Aro trusting him to help you answer through uncertainty and challenges. Dukh sukh khan ahile bi, etu te bi Jehovah he ami ke, ami la biswas etu tu thik nai naki, enia nohoi kena, biswas tu tan hoi kena, Jisu opor te thaki lua. Etu tak tu najaile tu ami khan ki experience kuribole najane to. Ami khan ekta jaga jabole ase. Naja tak tu ja nai koile tu, gari te buhi ne ja nai koile tu, tate punchibo na nai najane to. Buhi thakile tu, ja nai koile tu, punchibo, napunchibo to ketia bi. Etu ne biswas te tu hoile, ami khan hodai biswas step tu lobo lage. Kadam tu lobo lage. Etu kadam loise ne, etu biswas la kadam aji loise, kali tu resilience pai loise. Porson tu hoile tu ami khan takot, atma phale takot la kadam tu loi loise. Enia hoile tu ami khan punchibo. Napunchile tu enia hobo neki, enia hoi jabo neki, enia dukh pabo neki, enia koile bi ja nai to, najanibo to ami khan. Etu karne ami khan la, ami khan gyani manu, chalak thaka manu hoile tu biswas te, biswas, Jehovah biswas kuri kene ami khan la kadam tu bi lobole lage. Hodai buhi laga nishina. Buhi laga nishina. Tan nohoi ne buhi laga nishina. Kadam tu bi naloile tu ami khan hodai kote ase, tate thaki jabole ase to. Aru ite koa nishina, okora wala tu hoile tu, tai tu hoile tu, Jisu la kotha hunile bi tai tu etu tu practice nakure, nakure. Prathana kuribi hoile bi tai tu prathana kuribo lage tu jane, hoile nakure, prathana nakure. Tore tai tu okora koise, tai tu pakala, enia foolish, enia koise. Tai Isor la kotha tu na obey nakure. Aru tai tu hoile tu, tai la biswas tu bi spiritually lost. Atma phale bi tai tu, tai la foundation ekta tan nohoi to. Kote hoile balu te tu, kote hoile banai lobole paribo na. Aji giribo, kali enia kuro enia. Tai tu tan nohoa manu. Biswas phale bi proper foundation nathaka manu ase tai tu. Aru hawa pani ahisile tu tai tate tu hoise. Bhal pra giri jabo tai tu. Thik pra giri jabo. Aru uthise na nai bi najane. Biswasi manu ase na nai bi najane. Eneka hoi jai koise. Etu karne tai ke toh bhagala koa ase. Etu karne aji ite ami khan la topic te janibole lage toh hoile toh, the parable teaches that hearing Jesus' teaching is not enough. True wisdom lies in acting on those teaching. Hunia toh khali napunje. Huna nishina ami kuribole lage, kobole lage, jibole lage. Ami khan itu koa ase. Aru obedience. This obedience builds a life that can withstand life inevitable difficulties and challenges. Aru hunia nishina ami khan obedience tu thakibo lage. Hodai manibo, kuribo, mania laga itu quality tu ami khan logote thakibo lage. Kuria manu he hunile bi ami khan sob hunishe, hoile bi kun kure itu manu khan tu alag hoi jai to. Itu karne ami khan sob bi hunia nishina kuria manu, be the doer of the word, doer of the word. Inya kuri kene ami khan dukh sukh challenges, vishwas te challenges inya ahile bi ami khan uthia manu, foundation strong kuri thaka manu. Foundation tu strong nohole tu resilience nathake. Resilience tu hoile tu pen te tu mohan, pen te ekta spring thake na, spring thake aru pokor te tak kurisile tu line likhi dibo aru tak kuri dile aru pen tu ene gusi jabo, bon kurile na. Utu ke koa ase, resilience quality tu hoile tu spring thaka nishina. Vishwas te bi ami khan ketia tu dukh bi pai jai, hoile bi Isor ke jania tu hoile tu resilience thake. Aru kinika thake vishwas te itu nishina. Aru itu para bi tan, itu para bi bhal. Enia hoi koishe. Etu karne ami khan hunia nishina kuria manu, vishwasi, obey, kotha mani kene, aru tala hosa ki ami khan ke koishe, itu te thaka manu, gyani manu hobole lage. Okora manu nohoi kene, gyani aru chalak thaka la vishwasi manu ekta kuribo ahibi. Sob ke jai jai ase. Thank you. Ami la speaker pastor ke bishi thanks di ase. Aji la din nishina de enika message eman bhal prepare kurina enika mahi. Bhal para hikai dishe, bujai dishe, tai ke bishi thanks disa janai di ase. Ami khan etia last te aise, gana ekta kuri kena closing hymn, Biswas Kure, etu kuri kena last te benediction ami la speaker ke kuribole dibo, etu kurina age te koa nishina, morom para kunbi najai dibi, etu logote mili kena aru tea fellowship kuribole. Closing te, ami khan sob khara kuri kena, hymn number 101, Trust, Obey, kuribo. prarthana kurina ami logote amen kuribo ahibi. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tuyo kaba kudo po Jehovah nu sanda shuyo. Apo Jehovah nu tha Hindi Nagamese Fellowship tuyo no. Titse kuri kumna yolo faithfulness is a kuino. Ani po Jehovah ko yolo se ka ko zo zo ko dana. Ani po Jehovah ko dana ko lo chiso chiso mo dana ko lo shi ko jo ka mo se ke. Ani po Jehovah 17 years kita celebrate chiba ani po Jehovah. Tu jo foundation tu jo no ha ko mi ko yolo ko de. No jo se madam ni rela shi tu de, no jo se tu de shi tu de, ru ko shi tu de. Uzi no mo re ko ba ko de no jo bi se tu de. Ko ko ani po Jehovah ko da tu ko ko mi shi de me ani po no se ko shi ko. Ani po pray ka so se shi de. Ko no no fellowship bi ko se bi ko ko no. Ko no ko se ko ko se bi ko se bi ani po Jehovah. Hindi Fellowship bi pula ko ko na. No bi mo je ko pray ka so se shi de. Apo Jehovah, no bi mo je zo na. Ha ko se ka da mi ka se na ani po. Ha ko ko na ani po. Zo mo ba ka zo ko, zo mo ba ka zo ko, ta chi ba no ka zo ko. Se ko se ba ra ka to jo ka sa ko bi mo ba jo se de. Apo Jehovah no tha Hindi Fellowship hi shi kala zo ko tha ko zo mo zo ko se na. Ka ta se kan jo se. Fellowship hi na mo reo ko jo mi, sho ko jo mi. Kha ko se ko mo de no jo bi jo jo ko so chi de. Tha ni po Jehovah ko ko se ko ni de. Se se ko mai ha ko po ni ko se mi. Ke chi mi po che na ni po Jehovah. Ke mo le ha ke mo le po ni le tha te na. Nza ko za ko za le chi ko se mi chi de. Ani po se bi no se do ko ku hu la po do program mo de le tu jo ba ki o se chi de. Ha ko program hi pu no zo da na ni po ha ko. Ani po Jehovah u tu pu ba la chi ba ta ta da do. Se le shi ka mo sa ro po bo na ha ko mo tu se bo ha chi da chi de mo zo ko so se chi de. Tha bo ki ko bo tu jo kri kri ke ne kri kri se se ngoi. Se do shi no tu ma ko chi so po bo tu jo se se ngoi ki o se chi no no. Ani po Jehovah ba la chi ke da mo ze ka mo sa ro po ku ku. Ke mo le me yo ku zu ta ko jo ko na. Ha mo tu zu ta ko chi no. Jisu za le sho yo ve. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise